Tane konsumidór simu keixa kona-ba konsumidór eletrisidade ne'ebé hato'o ona karta ba EDTL.P, maibé to'o agora la iha resposta. Informasaun hirak-ne'e hato'o husi Prezidente Tane Konsumidór, António Ramos da Silva, ba Televizaun Timor Post iha nia knaar fatin Vila Verde, Dili, kinta-feira semana ne'e. Prezidente Tane Konsumidór, António Ramos da Silva dehan, problema eletrisidade sai ona problema públiku, no kuaze konsumidór hotu-hotu hato'o keixa ba Tane Konsumidór. Tanba ne'e, Tane koko buka solusaun ba problema ida-ne'e, Tane halo uluk estudu ba problema ne'e, no hato'o karta ba EDTL.P, maibé to'o agora la iha resposta formál. Desde 2011, haruka ona karta, lobby ba iha EDTL rasik, ba iha Parlamentu, atu ba iha governu, atu foti medidas ruma, lori proteje direitus konsumidór, tanba problema EDTL ne'e sai hanesan fokus ida ne'ebé ke konsumidór hotu-hotu hato'o keixa mai Tane. Tan ne'e mak Tane buka solusaun ida, solusaun liuhusi, solusaun oinsá mak iha falta lei karik, ita buka atu rezolve iha parte legál nian. Tane mós halo estudos de opiniões, sondajen ba konsumidór sira-nian kona-ba prestasaun servisu EDTL. Tane mós simu keixa beibeik. Tane mós haruka karta beibeik kona-ba iha EDTL, maibé ninia resposta formál ne'e la iha. Tanba ne'e, Tane husu jestór iha EDTL.P atu mellora jestaun hodi atende konsumidór eletrisidade, tanba EDTL la'ós diresaun, maibé empreza públika. Tuir António, EDTL.P tenke hadi'a kualidade prestasaun servisu, tanba eletrisidade ne'e servisu públiku esensiál, entaun tenke garantia kualidade ba konsumidores sira. Hato'o ba EDTL atu mellora ninia jestaun. Jestaun, tanba nia agora la'ós diresaun ida ke iha governu, nia agora empreza públika. Ho empreza públika, objetivu ne'e harii empreza públika ba atu hadi'a kualidade de prestasaun de servisus. Tanba saida? Ahi ne'e servisu públiku esensiál. Ne'ebé ke Estadu iha ninia obrigasaun atu garante servisu públiku esensiál ne'e ba konsumidór sira. Ne'e mak Tane nia proposta ida. Liuhusi Tane ninia karta reivindikativu iha fulan kotuk, iha tinan kotuk, fulan Outubru ba Konsellu Ministru, atu kria rejime legál ba iha servisu EDTL nian, no mós ba água e saneamentu, no mós ba iha servisu seluk-seluk. No Tane Konsumidór rasik hato'o ona proposta ba governu, liuhusi Konsellu Ministru, iha tinan kotuk atu kria rejime jerál ba servisu EDTL, no mós ba água i saneamentu. Reportajen Florindo Coluna, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.